खुलुमका joto takok tei bukhuk songno joto no lamchogo tei bebak hambai yafaru ani channel edu tips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chinio video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tai bukhuk song जों tini haino hai chen video phai manjak lai pheke tripura ni kaisa chakri ni khobor ongkhri phemani obonotei discuss khailena bagai takok tai bukhuk song o chakri ongkhri pheke Tripura Gramin Krishi Somobai Somiti ni tei o chakri ni related je nangman information rok ongkhri phaika aborno tino जों tini kisa kok salainai notification o busuk qualification sanjaka bo post ni bagai chakri ongkhri phaika beton rok busuk sajaka tai last date rok koi tarik jorotong khobona apply khainani aborno tino जों tini kisa kok salainai phaidike leakari जों tino video no chenglaisene Tripura Gramin Krishi Somobai Somiti ni tei je kaisa chakri ongkhri phaika o chakri ongkhri phaika manager post ni bagai tai o jagao je qualification sanjaka omongkha shuru 12 pass norni 12 pass qualification tongkhaino norok o job no apply khaimano aboni pore o jagao boyos ni kok sajaka boyoso borok saka 20 to 40 years mane no 20 bochor ni simi 40 bochor jora tei norok o chakri no apply khaimano beton ni kok saga borok 6000 norok no per month rijaknai mane 6000 प्रत्येक मासो no rang rijaknai aboni pore borok saka omoni abedan ni tarik mane no apply khainani date rui dikha borok August ni 25 tarik ni simi August ni 27 tarik jora henke norong thani belai no somoy kom norok je dati mansak obono apply khaina musungkai khaimano aboni pore borok o jagao apply khainani time rui dikha phungni 10 ta ni simi dibonni 2 ta ni sakang norok o job no apply ma khainai norok jodi apply khainani interest tongkai bo jagao apply khainangnai aboni ti borok o saka borok saka Fotigrai Gramin Krishi Somobai Somiti Kamalghat pin number angkha 799210 tai o jagao norok jodi obonitui tebo nangmani details rok manamu sungkai borok kaisa mobile number rikha omongkha 8787779703 on number call khaibo norok o chakri netei tebo kahamke details nawi mano notification o je basic details rok ongkhri phaimani omonitui simisang kisa kok salaika omonitui tebo nangmani information rok nanghangkai borok je oro tola mobile number rikha o mobile number norok call khai o chakri ni tei taibo kaham ke norok kok sengui nai mano hangke takok tai bukhuk song tini ni bagai asuno जों tini chin video o Tripura Gramin Krishi Somobai Somiti ni tei kaisa chakri ni short notice ongkori phaimani abono tino जों tini chin video discuss khaileka norok ani kok borok bai sanamjak video rok no chajagui tongkhaiba an channel no subscribe khaina rakdi omo haino taibo nangmani video rok no mana bagai tai video no kisa kosto khaiyi like bori wiridi tamoni bagai hinke norok ni bagai ang o video rok tui phaimani belai no kosto khai tui phaio malai no next video o jotono no khulumka jai hind